Аби Хьанифи, цуьнан гӀалаташ хьадуьйцуш ву хӀара. Вай уьш пхиъ дийцира. Уьш дара дуьххьарлерниг Аби Хьанифа القول بخلق القرآن, Къуръан кхоьллина ду олуш вара иза. Юха цуьнан цу хьолехь тоба дайтира, цуьнан тоба шозза дайтина. ШолгӀаниг القول بالإرجاء في الإيمان والدعوة إليه. Мурджии хилла ву иза, тӀаккха иза мурджиите кхойкхуш хилла ву иза. Аьлча Ӏамал ца йича хӀумма дац бохуш, ламаз ца дича хӀумма дац, стаг бусалба хуьлу бохуш волу, и кхетам хилла ву иза. ТӀаккха Ӏеламнехан иджмаӀ йолушехь, бусалба вац ламаз ца деш верг аьлла. Иштта кхоалгӀаниг القول بالخروج على الأئمة والولاة والدعوة إليه. Бусалбанехан хӀотта ма-беззара хӀиттина болу паччахьой, халифаш, уьш дӀабаха мега, царна дуьхьал вала мега, тур эцна бусалбанехан уммата цӀий Ӏано мега бохуш, и хьехам беш хилла ву иза. ТӀаккха цу тӀехула АвзаӀис и тӀех ду аьлла, а меттахь дуьхьал бевлла бу цунна Ӏеламнах боху. Бусалбанехан цӀий Ӏано цо магийча, хӀара хӀинца тӀех ду, хӀинца сацо веза аьлла, меттахь дуьхьал девлира шаьш цунна боху Аби Хьанифина АвзаӀис. ТӀаккха иштта диъолгӀа цуьнан къа, цуьнан галвалар иза اتباع الرأي وترك السنن, шена хеташ долу хӀуманна тӀаьхьавазар, суннат Ӏаддитар. Аьлча вай ма-дийццара кхул хьалха, масала, шена цхьа хьадис далийча а, и хьадис тӀе ца лацара цо. Кху вай дийцара 200 хьадис шена далийначохь сахьихь долуш долу тӀе ца лецира цо. Уьш дӀатоттура цо. Шена хеттарг дуьйцура цо. Иштта пхоьалгӀаниг اتباع الحيل في الفتوى, хӀилла леладора цо, ямартло лелайора цо, тешнабехке бора цо боху, шена хетарш дуьйцуш. Аьлча хьанал дерг хьарам дора цо, хьарамниг хьанал дора цо боху. ТӀаккха цуьнан яздина долу жайн аьлла билгалдаьккхира кхо, Аль-Хьийла аьлла долу жайн ду Ибн Аби Хьанифи яздина, жайни чохь цо хьарам дерг хьанал дора, хьанал дерг хьарам дора. Оццул чӀогӀа бусалба дин тӀехь галваьлла вара иза аьлла билгалдаьккхира 129-чу патарехь. Иштта хӀинца ялхолгӀаниг хьан билгалдаккха кхо 130-чу патарехь. أخذ عليه أقوال والفتاوى شنيعة ومن ذلك. Цо аьлла долу цуьнан дешнаш, иштта цо аьлла долу ирчу хӀуманаш цхьадерш хьадуьйцур ду хӀокхо. Уьш ду, масала, قول: لو أدركني النبي صلى الله عليه وسلم أو أدركته لأخذ بكثير منه، ومن قولي: وهل الدين إلا الرأي аьлла цо. Пайхамар ша волчу заманахь хиллехьара, я ша пайхамар волчу заманахь хиллехьара, Ӏалайхиссалату вассалам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла Аби Хьанифас. Цо шегара дуккха а хӀума хьаэцна хир ма дара аьлла. Иштта тайпа хӀума эр а дац, бакъдерг аьлча, лартӀехь волчу стага. Хьо мила ву пайхамара хьайгара хӀумаш хьаэца, и цхьаъ ду. ШозлагӀа делахь а, пайхамар цхьаьллиг цхьаьнгара хӀумаш хьаоьцуш хилла ма дац. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма боху: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Шегара цхьаьллиг цхьа хӀумаш дуьйцуш вац боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхечаьргара муххале ма ца дуьйцу цо. Шегара хӀума олуш воцуш волу стага динах лаьцна, кхечаьргара хӀумаш хьалаехьош, и хӀуна хӀара динехь ду хьуна бохуш дуьйцур ду-кх, дуй? Иштта муха эр ду Ӏеламстага лартӀехь волчо? Пайхамар валахьара, цо соьгара дуккха пайданаш хьаоьцур бара муха эр ду пайхамаран хьокъехь? Вай пайхамар хьов, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлха пайхамар хилча а, Юнус пайхамар, Юсуф пайхамар, Муса, Ӏийса, Яхьъя, Закария, Нухь, Сулайман, ХӀуд, Салихь. Цхьаьллиг цхьана пайхамаро оьцур ма дац хьоьгара хӀума хьа. Хьо мила ву пайхамара хьайгара хӀуманаш схьаэца? И цхьаъ ду. ШозлагӀа делахь а, пайхамаршкара хьаоьцуш ма ду хӀума. Пайхамарш хьаоьцуш дац нахера. ХӀума дохьуш веанарг пайхамар ма ву. Цундела и тайпа къамел Ӏилма долчо дийр ца дара совнах, хьекъал долчо дийр долуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча пайхамарша Делегара хӀума дохьуш баьхкина бу. Нахегара хӀумаш хьалехьош баьхкина бац уьш. Хьуна муха хета эцу хьокъехь? Хьуна муха хета эцу хьокъехь бохуш, нахана хеташ долу хӀумаш хьагулдеш, юха хӀара хьукмаш ду шуна бохуша, пайхамарш муха лелар бу? Цундела Дала ма боху: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара цхьаьллиг цхьа хӀума дац шуна олуш, хьанал дар тӀехь, хьарам дар тӀехь. «إن هو إلا وحي يوحى», муьлхха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш долу хӀума и дан ма ду, АллахӀегара шена охьайиъна йолу вахья. АллахӀера шена охьайиъна йолу вахья. Ткъа Аби Хьанифас пайхамар шен заманахь хиллехьара, я ша пайхамаран заманахь хиллехьара, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха, «لأخذ بكثير مني», аьлла цо. Дуккха а шегара хӀума хьаэцна хир дара цо. Аьлчи цхьа йолу, тӀаккха кхин цхьа агӀо хуьлу цигахь. Дуккха шен хӀуманаш пайхамарийн санна ду бохург ду иза тӀаккха. Пайхамаро хьоьгара хӀумаш хьаоьцург хилча, тӀаккха цхьа пайхамаралле цхьа дакъа долуш санна а ма хуьлу хьо. Ткъа бусалба динна хьоьгара хӀумаш хьаэца оьшуш хуьлу-кх, оццул чӀогӀа ирча, боьха хӀума олийла а яц лартӀехь волчу стага. Цундела муха боху хӀокхо, ялхолгӀаниг аьлла, «وفتاوى شنيعة», боьха бохург ду иза. И боьха хӀума олийла а яц Ӏелам стага. Аби Хьанифас элира боху, хӀокху мачийн стаго Ӏибадат деш хилча, амма Далла герга ваха а гӀерташ, шена цигахь цхьаьллиг цхьа галдаьлла хӀума ца го аьлла цо. ТӀаккха-м цу хьадисехь Маккахь хилла болу нах барий, цӀуйшна Ӏибадат деш хилла волу Абу ЖахӀла, кхин верг, тӀаккха-м уьш мушрикаш хилла а ма ца хуьлу. ХӀунда аьлча, «يقربنا إلى الله زلفى» ма аьлли цара. ХӀокху цӀуйшка, хӀокху дечигашка хӀунда кхойкху аша аьлча, цара хӀун аьлла? ХӀокхарчухула Далла герга доьлхуш ду тхо, аьлла цара. Ткъа Аби Хьанифас хьадисехь Абу ЖахӀла бусалба хила ма веза. Аби Хьанифас хьадисехь тӀаккха Маккахь болу мушрик нах бусалба хила беза. ХӀунда аьлча Аби Хьанифас боху, «لو أن رجلا عبد هذه النعل», нагахь санна цхьана лайно Ӏибадат дича хӀокху мачийна, «يتقرب بها إلى الله», цу мачийначухула АллахӀна герга вахар лууш долуша, «لم أر بذلك بأسا», боху цо. ТӀаккха шена цхьаьллиг цхьа галдаьлла хӀума ца хета иза. ТӀаккха цундела боху, «فقال سعيد», тӀаккха СаӀида элира боху, «هذا الكفر صريحا», къеггина цӀена билгалдаьлла керстанал ма ду и боху. Цу кепара тӀаккха Аби Хьанифас мачийначухула, мачийна Ӏибадат деш, амма Далла герга ваха гӀерташ ву со бохуш хилча, тӀаккха Маккахь хилла болу мушрик нах, тӀаккха массо а пайхамар волчу хенахь, ХӀуд, Солихь, Нухь, Ӏалайхимуссалату вассалам, тӀаккха уьш болчу хенахь хилла долу и цӀуй барий, и тӀулгий, дечигий церан делой. ТӀаккха-м уьш мушрикаш хир хилла ца хуьлу, тӀаккха уьш бусалба хилла хуьлу. Оццул чӀогӀа галдаьлла хӀума аьлла цо. Цундела СаӀидас боху, иза къеггина билгалдаьлла керстанал ду Аби Хьанифигара. ХӀинца цхьаверг цецвер ву, и хӀун ду цо дуьйцург аьлла. Цецвийла оьшуш хӀума дац кхузахьара, лечкъийна долу Ӏилма ду, имам Ахьмади кӀанта Ӏабдуллахьа, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, вайна схьадуьйцуш. Ӏилма лечкъо ца деза, Ӏилма шадерриге ма-дарра дӀадийца деза. Цундела и дӀа ца дийцаро вайна ца девза хӀара хӀуманаш. ХӀара вайгара дуьйцуш хӀума дац вай, кху Ӏеламчу наха вайна хьадийцаш къеггина билгалдаьлла хӀума ду хӀара. Ша элира боху шен мача, лаьтта буху йоьллина, гӀамар буху йоьллина, ша элира боху цо, Ал-Къасим ибн Хьабиб варий цо, Аби Хьанифе. Хьажа нагахь санна хӀокху мачийна валлалц лайно Ӏибадат дича, АллахӀ вовзарехь аьлла. И хӀумма ду аьлла, Аби Хьанифас элира боху, муъмин, ийман диллина стаг ву аьлча, ширк ма дай цо деш дерг. Ширк деш волу мушрик, цо иза муъмин ву аьлла, бусалба ву аьлла-кх цо. Муслим ца аьлла цо, муъмин аьлла цо, аьлча дуьззина ийман долуш ву аьлла цо. ТӀаккха Ал-Къасим ибн Хьабибас аьлла, ша кхин цхьаьллиг цкъа хьоьца къамел дийр ма дац аьлла. Иштта чӀогӀа ирча хӀумаш аьлла Аби Хьанифас. ВорхӀалгӀаниг аьлла, кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: «أنه ضعيف الحديث وكثير الخطأ». Хьадисаш чӀогӀа гӀийладалош хилла цо, дуккха шегара гӀалаташ далийташ хилла цо. Цуьнгара долу гӀалаташ мел дукха хилла хьуна аьлча, шегара хьадис схьа ца эццал. ХӀунда аьлча муьлуг бакъ, муьлуг харц ду ца хууш, оццул чӀогӀа галволуш хилла иза хьадиси Ӏилмин хьокъехь. Имам Ахьмада элира аьлла, хьадуьйцу цо: «حديث أبي حنيفة ضعيف ورأيه ضعيف». Имам Ахьмада элира, Аби Хьанифе хьадис схьаэцар иза гӀийла ду, цуьнан кхетам гӀийла бу аьлла, аьлча цуьнгара хьадис хьа ма эца аьлла, маьӀнехь. Иштта имам Аль-Бухарис аьлла, Ат-Тарихул Кабир аьлла долчу жайни чохь: «كان مرجئا سكتوا عنه وعن حديثه». Аби Хьанифа мурджии вара, цундела цуьнах дӀасецира, цуьнан хьадисех дӀасецира. Аьлча и бохург ду, цуьнгара Ӏилма я цуьнгара хьадис схьа ца оьцу аьлла имам Аль-Бухарис. ХӀунда аьлча иза иштта бидӀатхо вара, мурджии вара боху цо. Ибн Хьаббанса Аби Хьанифа мурджии вара, бидӀатхо вара боху. Ткъа Ӏеламнехан сацам бу, цаьрца юкъахь къовсам бац, бидӀатхочуьнгара, мурджии тӀера цхьаллица Ӏилма хьаоьцур дац аьлла. Цундела и ша волчу Ӏадвитира боху. «وممن ضعفه في الحديث», амма и Аби Хьанифа и гӀийла ву хьадисехь охӀла вац и аьлла болу Ӏеламнах бара Малики а, иштта ШафиӀи а, иштта Муслим а, Муслим иза Аль-Бухари дешархо ву, иштта Ан-Насаи, иштта Ӏади, иштта Аль-Ӏакъил وغيرهم كثير. Доцца аьлча Малики, ШафиӀис, Муслим, Насаис, Ибн Ӏадис, иштта кхиболу Ӏеламнаха схьа ца оьцура Аби Хьанифигара хьадис, цо далийна долу хьадис ша долчу Ӏаддитара. ХӀунда аьлча и галвуьйлуш ву, и вицлуш ву, и мурджии ву, и бидӀатхо ву, цундела цуьнгара Ӏилма хьаоьцур дац вай аьлла, сацам бира цара. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, оццул баккхий имамаш Малики, ШафиӀи, Муслим, иштта кхидӀа болу Ӏеламнаха оццул чӀогӀа емал веш хилча, иза шен цхьа бух боцуш хуьлийла яц. Бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху Китабу Сунна аьлла долу хӀара имам Ахьмади кӀентан хӀокху Ӏабдуллахи, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, хӀокху жайни чохь и Аби Хьанифа вийцар бахьана хӀун ду боху хӀокхо. ذكر المصنف رحمه الله في كتابه هذا طائفتين من أعظم الطوائف التي كان لها تأثير على المسلمين ومواقفهم من نصوص الوحيين. Бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хӀара ши тоба яри, галъелла хилла йолу жахмити, тӀаккха иштта шолгӀа тоба Аби Хьанифи а. ТӀаккха и цхьаъ билгалъяьккхина Ӏийча тоьуш дац, шолгӀаниг билгалъяккха еза аьлла, цундела хьагойтуш ду боху цо. ТӀаккха хӀинца бахьана хьадуьйцу кхо, дуьххьарлерниг боху. ХӀокхо дуьххьара жайна дӀадолалучу хенахь жахмиташ ма бийцира, жахмиташ уьш ша Къуръан кхоьллина ду бохуш берш бу, тӀаккха жахмиташ уьш иштта АллахӀан сифаташ харц деш берш бу, вай и дийцира. Амма шолгӀаниг ахӀлур-раъй уьш ша шайна хетарг дуьйцуш берш бу, далил дӀа а тоьттуш. Царах цхьаъ а вай ма-вийццара Аби Хьанифа ву, иштта цунна тӀаьхьа хӀиттинарш бу. Шена суна иштта хета бохуш, шена хетарг дуьйцура Аби Хьанифас, далийна долу хьадис дӀа а тоттуш. Вай ма-аллара, 200 хьадис дӀатеттира цо, къобал а ца дира цо. Цундела и Аби Хьанифа вай вийцар бахьана хӀун ду хьуна аьлча боху кхо. Цо дин дӀататтара, суннат дӀататтара цо, шена хетарг дийцара цо. Цу кепара цо некъ хьайиллира суннат дӀататтар, шена хетарг дийца мегаш хилар. Цундела таханлерчу дийнахьа и цо дина долу питана хӀинца хьадогӀуш ду. Вай ма-хаъара, хьуна таханлерчу дийнахьа Ӏеламнах карор бу хьуна, и цо, и Аби Хьанифас яржийна йолу и мурджиалли ирджаъ юьйцуш. Хьалхале мурджииташ кхечу кепара бара, хӀинцалерниш кхин чӀогӀа эрча бевлла. Масала, тавхьидан тӀе кхийдаш. АллахӀ Дала хьарам йина йолу кхел магош. Иштта АллахӀ Дала хьарам бина болу харжамаш магош. Иштта АллахӀ Дала хьарам дина долу керстанашца гергарло магош. Иштта АллахӀ Дала хьарам дина долу керстанашна болх бахар магош. Аьлча и магадо таханлерчу Ӏеламнаха шайна хууш и хьарам дуй, дин чуьра араволуш хӀума дуй, и муртадалла дуй, шайна хууш и магадо цара. ХӀумма эхь ца хеташ, шаьш цхьа баххаш бала бу бохуш, нахана хӀуманаш дуьйцуш. Цуьнга и питана Аби Хьанифегара хьадеана ду, и ирджаъ юй, амма таханлерчу дийнахь кхин эрча яла, хьа мел йогӀу, кхин эрча йолуш, кхин эрча йолуш тӀекхеташ. Хьарб аль-Кирманис элира аьлла, хьадуьйцу хӀокхо кхидӀа ас-Сунна аьлла долучу шен жайни чохь. من كتابه المسائل، وأصحاب الرأي وهم مبتدعة ضلال боху. И уьш бидӀатхой бу, тилбелла а болуш. أعداء للسنة والأثر, иштта мостагӀой бу уьш суннати, иштта хьадиси. يرون الدين رأيا وقياسا واستحسانا. Иштта царна го динна шайна хетарг ала мегаш а, иштта и хӀума цхьа хазделча и хӀума дан мегаш а. وهم يخالفون الآثار, иштта цара дуьхьало йо хьадисана, ويبطلون الحديث, иштта хьадис харц а до цара. ويردون على الرسول ويتخذون أبا حنيفة ومن قال بقوله إماما يدينون بدينهم. Иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а тоьу цара, Аби Хьанифина хеташ дерг и хьа а оьцу цара. Цуьнах дин до цара. Кхин мел галвер ву боху, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис а, сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, аьлларг а дӀатоьттуш верг. Ткъа юха Аби Хьанифи кхетам хьа а оьцуш. فكفى بهذا غيا وطغيانا وردا. Оццул галвалар, оццул тӀехвалар тоьар ду, кхин мича вала воллу иза боху. وقال: تركوا أثر الرسول وحديثه. Ӏаддитира цара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис, Аллахьера салам-маршалла хуьлийла цунна. Иштта وقالوا بالرأي, иштта цара элира Абу Хьанифара шайна хетарг. وقاسوا الدين بالاستحسان وحكموا بخلاف الكتاب والسنة. Шайна хазделчахьана и хӀума дора цара, иштта дуьхьало а еш Къуръанна, суннатна. وهم أصحاب بدعة, цундела уьш бидӀатхой бу, جهلة ضلال وطلاب دنيا بالكذب والبهتان. Цу кепара тилбелла нах бу уьш, галбелла нах бу уьш динехь, бухӀтан а деш дин тӀе. Суфьян Саври, Аллах реза хуьлийла цунна, цо элира: لقد غير الدين وبدل السنة، أو قال: ترك الدين وغير السنة، وأراه حلف عليه، يعني أبا حنيفة. Аба Хьанифан хьокъехь аьлла, Ӏасим, сахьиб Суфьян аьлла, цо боху Суфьян Саврис элира аьлла. Дин хийци цо, суннат хийци цо, дин Ӏадити цо, суннат карчи цо аьлла, цо Абу Хьанифасехь дуй бууш. Аьлча, валлахӀи, цо Абу Хьанифа суннат ма хийци, дин ма хийци аьлла цо. Цундела оццул чӀогӀа баккхий бохамаш бина ву Аби Хьанифа исламан дин хьокъехь, тӀаккха цу кепара имам Ахьмада, ШафиӀи, тӀаккха Суфьян Саврис, тӀаккха Малик ибн Анасас, иштта кхидӀа болу, Аллах реза хуьлийла царна, Ӏелам наха чӀогӀа емал веш ву Абу Хьанифа, цо дина долчу зуламашна хьокъехь. Кхин а хьадуьйцу, فلما كان أبو حنيفة аьлла, 133-гӀа долу патарехь хьадуьйцу, فلما كان أبا حنيفة إمام أهل الرأي ذكره المصنف في كتابه السنة بعد ذكره لأئمة الجهمية. И жахмийчу бийцинчул тӀаьхьа юха хӀокху жайна яздинчо, Ӏабдулласа, имам Ахьмади кӀанта, Аллах реза хуьлийла цаьршинна, кхидӀа юха Аба Хьанифа хьахийна, хӀунда аьлча нахана вевзаш ву иза Ӏелам стаг ву аьлла. Амма цо дина долу зуламаш нахана девзаш дац. Цундела цо дина долу зуламаш нахана довзийтархьама. Иштта цу Аби Хьанифаса, вай кхул хьалха ма-дийццара, дина долу зуламаш хьадуьйцу хӀокхо, иза цо дин Ӏаддитар ду, шозза цуьнга тоба дайтина вай ма-хаъара, тӀаккха мурджиизмал юкъаяьккхинчо, цо тӀаккха Ӏамал ца йичи хӀумма дац бусалба хуьлу стаг аьлла, цо бусалба пачхьалкхе халифан дуьхьал вала магийна цо, къаркъа магийна цо. Мила валахь цхьаъ Аллах Дала хьанал динарг хьарам динехь, хьарам динарг хьанал динехь, и стаг керстаналли чу ваьжна ву, дин чуьра ара а ваьлла. Цундела «Къул хӀуваллаху ахьад» аьлла долчу суратан тафсир деш Ӏеламчу наха хӀун боху? «قل هو الله أحد، أي إن الله واحد في حقه، إن الله واحد في ذاته، إن الله واحد في أوامره». Аьлчи Аллах цхьаъ ву шен омрашкахь. Аьлчи цо омр до хӀума хьанал ду олий, и хьанал хуьлу, цо омр до хӀума хьарам ду олий, цо и хьарам до. Аллахьан бен бакъо яц хӀума хьарам дан, хьанал дан. Ткъа Аба Хьанифаса тоьхна шегара Аллах Дала кху дуьненна массарна хууш долу къаьркъа хьарам дуй, тоьхна цо иза хьанал дина. Цу кепара кхин хӀумма ца хилчи, и бахьана долуш а ваьлла иза дин чуьра ара. Юха тоба дайтина аьлла, цуьнга шозза аьлла ду, амма цуьнга тоба цхьаболчара Ӏеламнех цуьнан тобанна тӀехь бекъабелла бу, вай ма-аллара, цхьаболчара къобалдо, вукхара ца до аьлла. Валлаху аӀлам. Амма хӀокхо вай и хӀунда вуьйцу хьуна аьлча боху, цунна тӀаьхьа хӀиттина дуккха а нах болун дела, тилбелла, галбевлла, тӀаккха вай хаийта дезаш ду, цуьнан галбаьлла хила болу кхетамми, иштта кхидӀа а боху хӀокхо. Валлаху аӀлам, вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.